Talakad ta po para king dalita pamuklat. Balayan ko ng depatan ko ng kasalanan gewa ko, uparin ko mo sana mikulang, nukarin mal ko kagibatan mo ko. Siklaud ta po. Ing lagyo na ning ipa, kuning anak, kuning Espiritu Santo. Amen. Ginunan di nga bak ganingal to, ikyan dakat ebayan, ing kekang dalan, ing krus. Ngayon naman, tatalakad kami, lalam ning kekang krus, kanyang may pako na ka, damdaman at pigunaman, ding kekang tauling amano. Ding tauling amano ning metong atawng mamamate, mabayat lapu at makabaldugan, sa summarize da ing buong biye na ning taong mamamate. Ding tauling amano ning taong mamamate, dapat lang tukyan at panusignan. Ing Ginoo minapsayang 7 amano bayo yamete. Ela po makalaman din ni Ginoo karing 4 ebanghelyo. Nune may yakit la karing balang metong karing 4 ay ebanghelyo. Ing metong ay ebanghelista aliwaya atandanan, mapalyaring ing kadwa, aliwalang amano ring aga nakana. Ing katlo, aliwalang amano ring importante kaya. At ing kapat, aliwalang amano ring kayang simbitla. Nung piyabiyabe tala po, renting tauling amano ng Ginoo, pitulangan ning kayang tauling sinabi. Amanong babiyega na ka kaya katamo, amanong pagana ka, amanong tauli, amanong lulwat, amanong ating kabaldugan, imbalang selitana ng Ginoo. Ginupungin ng gatpanapon kabang lalonda kang makapitin king krus. Aliwa mo ing maging halumong biye yang lalon me. Ngunay lalong-lalo na pakiramdaman mila nimbalang amanong linwal king kang asbuk. Lalon milareti anting tauli mong panabilin, anting tauling kapagnasan, anting tauli mong paninap para kaya kamingan. Atin lang sasabyan dating amano, kibalang metong at metong kaya kami. Ngayon punggat panapon, paboren yung deng kapatad ming babay, ilang mamya pasalat pagi pamigo ng kareting amano. Lawendala ring kareting amano, agpang king sarili dang biye, king sarili dang karanasan, at king sarili dang amano. Di na nyo kaya pong kababanlob, di na nyo kayang malwalas sa pilubluban, di na nyo kayang malawak kapamanintindi, bandamdaman mila, reting balang amano, agpang karing amano mo, kimbalang metong at metong kaya kami. Itubutya po ing kaya kayong banal na espiritu, anyadwan mi ing kaya kong grasya, ban kanita, dating amano, ela mamamate, kaya bemuking krus. Nune dating amano, manatili lang mabiye, kimbalang puso mi, ngeni, o ginumi. Itingan aduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At kaya benang Mariyang makatalakad lalam na ning krus, hapsemi po ing kekeng kasalpantayanan, kaya bena, bakong Maria,
mit mo kaking grasya, Ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman imbong nga tiyan mo'y Jesus. Birhen, induning Diyos, ipanalangin mo kami. Taimtim tapong makirandam ngeni, kimbalang amano na ning Ginoo. Maya pagat panapon po. Anyang memusan niyang krus at pero Sunday Kristo, hangganan niyang pinakudeking krus, alayaman kasalanan, pero tinggap na yung marok kagewada kayo. Ing matsura sinabi da kayo, ing masakit a paratang da kayo, ing menako yay Kristo. Pero penga di nalapakingig pa, ding may nasakit kaya. Igpa, patawaran mula, uling erabalo yung darap tanda. O yan po'y mumuna ng amano ng ginutang Heso Kristo, kay ba't ding pinakuking krus. May karanas na kabang mi pakarine, pauli ning pamanyira daring aliwang tao, pamanyira daring marites, mare ano ang latest sa dapin. Imarisol, deng maring mapanyulsol. Itang para kaya ka sasaup kamo, kay bat ikapeng lunto marok. Itang uli ning inggit da, gawalang paralan deng tao, mainggit kaya ka para panyiranda ka, karengaliwang tao. Siranda ka bie o keng obra mo. Alang kasing sakit ito, lalo na tong balo mo keng sarili mo, ala kang intensyon na matsura, karengaliwa, nunening manintunan kamo at samasa ning biye mong alang apaparwesyo karengaliwang tao. Makanyan po yung milyari ka na ako. Anyang mika posisyon ko keng meto nga sikat at maragula kumpanya. Penikwanan kong mabiyasa para agawa kong masali sa ing obra ko. At mibiya ka na ako ing mata sa posisyon. Ako yung taong ali mareklamo kay ngobra, basta binyeda ka na ako yung ngobra o meto nga project. Sigurado, consider it done na adapin. Gawan ko yung paralan para magawa iting masalese. Pero pauli na ning attitude o ugali kong ito, isipan da pala dingaliwa, mayabang ko. Magpakitang gilas ko, pero uling meniwala la, reng boss ko, binyeda yung mata sa posisyon ka na ako. Sumangid na nito, ginawa lang paralan ding mainggit ka na ako. Pati na personal family business mi, dinawit da pa at pepaltodang ating conflict of interest kay ngobra ko. Hanggang naking magdesisyon kung mako kay ngobra ko, likwan ding dakalatawong sinopan kong mikayobra ka rin. Masakit maning milyari, inako pepabren ni nga pong Ginoo. Pepaisip na kanako, ing manyad kong katarungan. Linapit ko king labor, migreklamo ko at meko nakitang obrang ita. Kalabas nimpilang banwa, inawos na ako nindole. Pepabalo na kanako, naminyambot ko king reklamo ko at ating kong maragula pera nga kuwa. Pero uli ning prinsipyo kong apanintunan ko na laman din pera. Libening kasiran at sakit at pamanyirang giawada kembiye ko. Alang katumba sa pera iti. Pepabreng ko na ladi nga manwanda nga kuwa kong pera. Ingapong Ginoo mamatulyang bubulad. Higit pa ketang dati kong obrang ito, miras ka na ako at uling pehubaya, kulangan di nga kingapong ginudetan taong may sakit at karokan ka na ako.
Paniwalang ko, mas dakal pa ing nibye ka na akong lugod, kabyasnan at grasya, ibat keng hapong Ginoo. Ing mumuna nga mano, makapatungkol yakin pa magpatawad. Love your enemies and pray for those who persecute you, adapin. Luguran mula, ding kapate mo, at pangadi mula, ding manusig, magmalupit, at mga grabyado keka. Inga pong Ginoo, malagwa na katamo nga patawaran, uli ning lugod na kay katamo. Ita mo kaya, kapate mo ne luguran me pa? Wari ingaisip mo stong kapate me, o apa na sakit na kaning meto nga tao, gumanti ka o gansyan me. Pero nung isipan me, potang panga di taya ingigpami, asa sabi tamo, at patawaran mo kami karing sala mi keka, antiing pamamatawad mi, kareng mi kasala ke kami. Pamamatawad kareng mi kasala ke katamo. Agyang nuwan ti kasakit at karoking gewada ke katamo deng aliwang tao, o deng kakaluguran at kapamilya, pilinan mo pa rin mamatawad. Wa masakiting gewada keka o kako, pero isipan mo, ingi ka, petawaran na kaningapong Ginoo, kareng gewa mong kasalanan. Uliling lugod na keka, mga di ka, manyad kang tawad, magpakumbaba ka, pangadi mula deng taong mi kasala keka, ipaubaya mula kingapong Ginoo. Ika mismo, kumayan nakapakiramdam, manyad kang tawad kingapong Ginoo, at magpatawad ka, para king sarili mong kapayapan, kapayapan ning puso mo, at pilubluban mo. Kristo Jesus alayam ang bakas kasalanan, pero tinggap na yung mipako yaking krus at mateya, para mipatawaran lading kasalanan tamo. Para iligtas na katamo, kareng kasalanan tamo, pemintuaning igpana, para keng ikaligtas na ning yato. Kapatad, impa magpakayap mo kareng hanggang sakit adelanan mo, at sakit talub. Magumpisaya, potang may matawad na ka. Siklod tapo, at ilaging wanang gamat keng tulid ning puso tamo. Manalangin tamo. Ginoo, ngening kawarasan, pangadi mi ataduan, ing kapatawaran kareng kasalanan mi. Kapatawaran kareng taong memye sakit ke kami. At kapatawaran kareng taong dininan ming sakit ta pilubluban. Salamat Ginoo, king lugod mo, lunos mo at pamagpatawad mo ke kami. Milako na sana ke kaming mwa, hinanakit at pamaghiganti, para lalo ming akamtan, ing kapayapan king puso mi at karing paraming tao. Nung nuka rin, pangadimi naman ing kapayapan, para karing hanggang tao, king mabilo gayato. Amen. Luklok tapo. O balayan ko, ang depatan ko, ng kasalanan gewa ko, nukarin ko mo sa nami kulang, nukarin mal ko kakibatan mo ko. Inangura ka
Sa pangalawang huling salita ng Panginoon habang siya'y nasa krus, may dalawa po akong reflection na nakita. Isa, the choice o yung pagpili at ang chance, pagkakataon. Dito dalawa po ang karakter. Isa sa kaliwa at isa sa kanan ng ating Panginoong Hesus. Pareho po silang magnanakaw. Pareho silang makasalanan. Pero ano ang kanilang pinag-iba? Yan po ang kanilang pinili sa huling hibla ng kanilang buhay. Si Estas, he even challenged God. Pito yato yane ingapong Ginoo. At ikita mo only physical healing in kailangan na ketang kaorasan na ito. But you know, ano po ang kanyang pinili? Pinili po niyang mamatay ng makasalanan, mamatay nang wala ang Diyos sa kanyang buhay. Sa kabila po, si Dimas. Si Dimas na inaccept po niya, tinanggap niya na siya ay makasalanan. He even submitted himself sa ating Panginoong Hesus. Humingi po siya ng kapatawaran and he believed that Jesus is the Son of God, that only He can save him spiritually. And you know, yung chance ay nakapit niya sa oras na yon. I just want to share to you, my brothers and sisters. Last year po, ako po ay na-hospitalized for 14 days. Ako po ay nagkaroon ng severe pneumonia that it caused to COVID-19. At the same time, na-diagnose po ako na mayroon akong viral infection sa dugo. Yung oras pong yon, para pong puputok yung ulo ko sa sakit. Ang aking mga kamay, ang aking paa, nanginginig po lahat sa takot. Napakataas po ng aking lagnat. At ako po'y hindi makahinga. I am crying for help. Because nobody, wala po akong kasama, even my family. Tumatawag po ako ng nurse, tumatawag po ako ng doktor. Alam niyo po, sa oras na yon, naalala ko si Lord. Si Lord, na madalas sa buhay ko kapag minsan ay aking nakakalimutan, kapag ako'y walang problema. Si Lord, na lagi kong binabaliwala kapag ako'y nagtatagumpay. Pero sa oras po pala, nang ikaw ay nandun sa ganun situation, tatawagin mo po siya. I called the Lord na parang sinabi ko sa sarili ko na it might be the last chance that I can talk to Him. Ito na yung huling pagkakataon ko na masabi ko sa Kanyang, Lord, patawarin mo ako. Lord, bigyan mo ako ng another chance. Lord, isa pa. Maawa ka sa pamilya ko. And you know, pagpasok po ng isang nurse, pagbigay ng IV sa akin, unti-unti po akong nakakatulog. But before that, narinig ko po sa isip ko ang Panginoon. Ang sabi niya, bakit ka natatakot? Nandito ako. Bakit ka umiiyak? Hindi kita pababayaan. Hindi kita iiwan. Brothers and sisters, God is good.
Pagkagising ko po, after that nakakatakot na pangyayari sa buhay ko, I realize God is so good. And even sa mga kinakatakutan kong hospital bill, God is a good provider. And my family, mga boss ko, and everybody who helped me financially, and in kind, maraming pagkain, and you know what? Kulang na lang sabihin ng mga nurses doon, pwede ba mag-extend ka? But kidding aside, you know, brothers and sisters, God is God of all chances. Siya yung nagbibigay ng pag-asa sa atin kapag tayo ay bumabalik sa Kanya. Siya yung nagbibigay ng lakas sa atin kapag tayo ay nanghihina. Yes, brothers and sisters, hinihintay tayo ni Lord. Muling bumangon, muling tumayo, muling humakbang na kasama niya. At ang sabi niya, truly, ito hindi pangako, na ikaw who submit yourself to me, ay makakasama natin siya sa paraiso. Amen. Manalangin po tayo. Panginoon, sa oras na kami ay nangangailangan na pumili sa mga desisyon, na kailangan kami po ay nangangailangan ng iyong tulong. Gabayan mo kami, Lord. Hindi namin kaya ang magdesisyon ng nag-iisa. Gabayan mo kami, Lord, na ang aming piliin ay ikaw. Na ang aming piliin kung ano yung tama, yung makakabuti, hindi lang para sa amin, punti sa kalahatan. Lord, salamat po sa pagkakataon na binigay mo. Laging nandyan ka, naghihintay. Na sana, Lord, sa huling buhay o huling hibla ng aming buhay, Panginoon, sana ikaw ang aming piliin. Sana, Lord, masambit namin sa huling hibla ng aming buhay na mahal, na mahal, na mahal ka namin. Amen. Inulukun
Ikatlong amano. Babae, o yaning anak mo. Lalaki, o yani ima mo. Amanong inapse ng Jesus king krus kang imana, o yaning anak mo. Amanong pamanabilin kimpakamalan ng kakaluguran, o yani ima mo. Kabang makapakuya king krus, lawe-lawe ya king paligid na, nuka rin la ginong Jesus rindakal mong talatuki, ngening makapaku ka. Nuka rin la ring apostol mo na pwede mo sanang lakas lubke ka. Ini kayain sang kaning pamanabilin na, nalakwan ne imana ng dili-dili na, at panabilin kang wan nakakaluguran na. Madalas king biye, manabilin tamo. Alang katunantunan, panabilin keni, panabilin keta. King sobra pamigaga ka, ulit-ulit namo, ang gaking lulwal ng makasora. Pero makananupag impanabilin, manibatan king pakamalan mong tutunang mayna at malapit mate. Alimu lubos ay sipan, ditak ng pinandit, mawalane king kekambi. Cancer survivor ko po. May diagnose kong nasopharyngeal cancer inyang 2014. Makabakasyon niya kanita king obra ing asawa ko, amagobra king aliwang bansa. Ketang oras pa mangailangan ko, inabayana na ako at talilikwan, ketang panawon mabayat ko daralanan. Miwale ko karing anak ko, apenabili ko karing abe ko bale at bayo ko. Tiniis kong miparayo karela kabang manulo ko at dumalan dakal chemotherapy sessions para muking ikakayap ko. Mayayawos neking obra ing asawa ko, pero pinili na ing atsu king siping ko. Pangadi at dakala pangadi, ing meging armas ko, ating lugod din tao makapadurot, ing mimyesigla at lakaslub kanako. King maragula lugod ning ginu, akabyusan ko ing maragula pagsubok, binyena kanako. Year 2016, declared cancer-free na ako. Babae, o yaning anak mo. Lalaki, o yani ima mo. Penabilina ni Juan na kukupan ing malayinduna at antimurin i Maria kangwan apakamalana. Lugod at lugod pamurin, ingat syuking puso at isip na, kabang bagya-bagya, bibigay ne ing katawana. Pamikalugod ing burinang lakwan, at mangibabo king mabilo gayato. Iti siguro ing sangkaning panabilin na. Mikakalugod at mikamasabal king balang metong. Uling ya itiing para sana. Manalangin ta. Ginong Jesus ang makapako king krus. Pasalamatan da ka king maragul lugod mo ke kami. Dakal salamat kang Mariyang indumo na binye mong maging indumi. Maging uliran miya sana king aldo-aldoming pamibyebye para ing bemi keti pasulip. Antinemong pasilip ning daratang king banwang maligaya. Amen. Ing bitis ning krus at suya
kabajuking kayang krus. Mipnung lungkot, mipnung sakit, kayang puso, kayang isip, sundang yawaring linait, sundang yawaring linait, sundang yawaring linait. Ingkapat ayamano, Diyos ko, bakit pepaboren mo ko? Inyang sinabi nung Jesus, dengamanong deni, daralan niyang kasakitan, lulukubanin ng kalungkutan, alayang akapitan na gamat, ban sumaup kayo. Antiya mong alanga kakita pag-asa, king daratang. Makanini ing penamdaman mi po last year, June 2021. Tubo kami San Juan Bautista at lukeng mi kakapatad. Dengadwa at chula abroad. Ako melakwan akalukop ng mako. Ako po tala asawa ko at ating kong adwang anak alalaki aparewong siman. Denasan mini inyang ma-COVID yung familia mi po. May 17, first dose ng bakuna ng mako. Mumunala po rin senior kanita. After 1 week, minuli yung abe mi bale, banpay nawaya pa mo. After 4 days, abalitan mi, may hospitalya at COVID positive ya. Siyempre, ikami pong likwa na bale, kami isip, baka kami ya ibat itang virus. Detang kita karela pepa-check lo, negative po. Ingewami, peksabihan niya po itang kaming pinsa na kagawad, na kung pwedeng pa-check kami ngan, ikaming keni bale. At tinanang makanyan, libre mo, kini king kilo gwagwa. So may schedule kami June 1st. Ikaming 5, may test kami ngan. After 3 days ada po, lumuling result. June 3, panayan miyang lumuling result. June 4, ala po. June 5, yalinwal. Ima ko, ing mister ko ang poing bunsumi, positive la po. Ako ang poing pangane ko, negative kami. June 5 ta. June 6 po, bala mo negosasyon kareng RHU, keng hospital, kailangan ka no detang mister kong po yung bunso for isolation la for 14 days. Ima ko, uling 87 years old ya po kanita, alang choice nung keng hospital. Ima ko po nervyosa ya. So eke apaboren ma-hospital yan dili. Kailangan kayabe na akong ma-hospital. Inyang aksabi ko keng Green City, pwede naman ka nung kanyang bale, ita mo home care treatment. 1 week yung mamonitor na ng hospital ke bale. I thought that is worth 70,000. First day na pa mo, 50% na yung bayaran mo. Akasabi ko rin kapatid ko, sige ada makanyan, at least at yuke bale, ababante ke. Minta kami June 7, Monday po ito. Minta kami hospital, check up na pang ma. Nung pwede yung home care. May x-ray atin la pang kinwade pa blood count. Kalwal na po ng x-ray na. Eya pwedeng home care. I-confine niya, sabi na ni doktor. Uling madakal ne plema yung bagana. Ang giyang
eya malagnat, ang gyangi manguko, ang gyangi masisipon, mo balo na nung malyari within 5 days. Pwede yang magbabayang oxygen na, pwede yang magkasakit mangisnawa. Panayan mo pa mo ita, aning doktor ka na ako. Kaya sabi ko, sige po dok ako, pa-confine niya po, ay taking Rosario. At least malapit kami mo. Kaya sa aking Green City, na kailangan kong magbiyahe, alay pa naman ng mister ko para mag-drive, uling ma-isolate la po. So, minuli kaming lunchtime. Bala mo'y magbakasyon kaya kami po eh. Mag-pack kaming for hospital. Mag-pack yung mister kung po yung bunso ko for isolation. After ming mig-lunch, dinaretso na kaya po Rosario. Ananitang nurse. Ninong magbante kang mamo, sabi. Ako po, sabi ko. Pila na kong banwayana? Sabi ko, 57. Ala kong maintenance sa medicine, sabi na. Ayatin po, sabi ko, diabetic ko. Eka pwede, sabi na ng nurse. Pota, imbis na metong yung pasyente mi, magadwa kayo. Ano makanyan. Kit nang kayong pangani ako, sabi ko, wala tayong choice. Ikaw ang magbabantay, ako ang maiwan sa bahay, sabi ko. Kaya naman po reading pangani ako, kasi balo na kenyabal eh. Sige mami, uwi lang ako, kuha akong damit, sabi ng makanyan. Minuli ya, kinanwayang malan. Ing malan ko kitang bag ng maku, leko ko naman. Banta ilang adwang malakwan king hospital, akong muli bali. Kauli ko po bali. Kubalo na nung panandam ko. Disnan kayong bali, madalumdum ya, malungkot siya, tahimik ya, mabasaya kayong paligid, uling palang tigtugan de, banta. Palang po, pang sanitizing itang gewada. Niyang kalub ko bali, balo na nung panandam ko. For 5 days and 5 nights, akong dili. Kanita ko penandaman na, balo nung mwa ko, nung kanino kumwa, nung gumaga ko. Sabi ko, Diyos ko, sabi ko makanyan, nano nga gawaming eusto? No ka rin kay migkulang. Ba't makanini imilyari kaya kami? Sabi ko, gaganakan kay mako, nervyosa yo. Potay takyang nervyos na yapay kadali na. Sabi ko, ima ko, magnervyos siya. Inganak ko, may yawus na kayang opisina. Siman la po din anak ko. Papag-report dani for departure. Ing metong gaganakan kay potarugo manaway yo, ing magbantek yang mako. Ing mister ko iyang magbanteking shop mi, ibili ne, pwedeng bili. Sabi ko, karok na timing ng virus sa ine. Sabi ko, tambing na king tinarget, dening 4 miyembro kong pamilya. Apin, kubalo nung kingapong ginukumwa o maginakit. Ba't makanining malilyari? Sabi ko, karakala maro katao na pwedeng magkasakit. Ba't dening gagawang mayap? Den pwedeng makasaw pa karengaliwan tao. Ilang mibayat nan keng sakit ay ini, sabi ko. Ita pong kabukas sa ita. Balo nung may patudod kong kikiyak. First time kong malakwan bale na akong dili, den kasabi ko 6 lang aso. Obrala pa siyempre, pakanan mula, kanya-kanya la pang pamagpakan. Kaya ba't ako pin po kanita, kung naisipan nung makanano kaya ni sarili ko eh. Nung nanong aluto ko, nanong akit ko, yan aluto ko, parapangan ko. Mayap na mo po. Siguro yung parala naman ni nga pong ginuna, kukwestiyonan ke, no ka rin niya, inyang malilyari ta kaya kami. Den kamag-anak mi po rin, pinsan kong malapit ka na ako. Every morning, awsanda ko. Kukumustanda ko po, takanwe na migising nga pa naman. Kaya ba't ating kong kaluguran, era na inintindi, itang risk, pamamuntaking meto nga makakwarantin. Pintalanda ko,
kukot na nengkay pagdalada akong pamangan. Itang metong sinopa na ako pang minta hospital niya nga tilang papadala para karima. Sabi ko ping makanyan po. Keman ikit diretse nga pong Ginoo. Pero karet ang tao sasahop ka na ako. Bala mo yan na ingatsuking siping ko kanito. Apin niyang Aldoldo, kukumustang kema nung ing status na ning kayang health. Sabi na po nitang itang anak ko, okay naman mamaya na malakas na yung mangan. Sana, sabi na pong makanyan. After 4 days, pwede na yung muli. O ni pa yung gaganakan mi po, ing gastusan na ni meto nga may COVID. Uling bibiro po ing mako-COVID. Itang gastos yung makatakot eh. De nga babalitan mi, 150 hanggang milyon yung gagastusan daw. Pero bahaloy po niyang munta kong saganang ko na making hospital. Akit king bill na 17,000. Sabi ko po, sobra la parendarlan ko. Kulang na siguro sabihan nga pong Ginoo ka na ako, o yan, nakakikiyak. Bingi ako na ing sahop a kailangan mo. Sabi na po. Kaya ba't inya po ngakit kay metabayo, okay na pa mi kakatawan. Sabi ko kay nga pong Ginoo, Lord, thank you po. Sabi ko, dininan nyo kaya pang chance na mabuuya pa si Bayo yung family, physically at syuke bali. Kaya po ang isip ko, God is all good. Very, very good siya po. Ang giyang magplano ka para kaya ikakayap yu, aliwaya pa rin ang plano ni nga pong Ginoo. Mas masanting ya. Mas very productive ya kaya kayong tao. Manalangin tapo. Ginoo, eko a pangakong enako tumakot pang pasibayo, potang magdili-dili ko, king daratang a panawon. Pero lubos kong paniwalan, king atsuka siping ko, at emo ko lakwan. Pasiknangan mo kulub, ban arapan ko, kimip nung tetagan, ing nanumang makawumang sumbagal, king pamanyuyo keka o Ginoo. Amen. There's a call going out across the land in every nation. A call to those who swear allegiance to the cross of Christ. A call to true humility, to live a life responsibly, to deepen our devotion to the cross at any price. Let us then be sober, moving only in the Spirit, as aliens and strangers in a hostile foreign land. The message we're proclaiming is repentance and forgiveness, the offer of salvation to a dying race of man. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the streets or around the world, the mission still the same. Proclaim and live the truth
in Jesus' name. As a candle is consumed by the passion of the flame, spilling light unsparingly throughout the darkened room. Let us burn to know Him deeper than our service flaming bright. Will radiate His passions and blaze with holy light. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the streets or around the world, the mission's still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the streets or around the world, the mission's still the same. Proclaim and live the truth in Jesus. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the streets or around the world, the mission's still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. To love the Lord our God, to love the Lord our God, to love the Lord our God. Kalimang amano, mao ko. Maya pagat panapon po kay kayongan. Kini pong amano ng Yesus, nasabi na, mao ko. May ganapoy ni inyang makapakuya king cross. Mao ko ana po. Inya itang metong kareng gwardya, kinang wayang metong esponga, tsaka ni tiniltiliketang maslam adanong. At ita po yung pepasipsip na kang Yesus. Keni po asabi tamo na atin niya pang konsensya itang gwardya. Uling pepasipsipane pa Yesus. Pero aliwa po siguro yung buri ng sabi ni Yesus kanita. Uling ding tao po kanita, ede po kaluguran ni Yesus. Anya po tutukilak kaya, uling ating lakong kailangan. Atin la pong kailangan. Inya, mauya po Yesus, keng lugod daring tao kanita. Ngayon pong panahon, keng kakatamong biye, dakal la po ding mau. Kalupan la po ning metong apamilya, den pong pengari na, pareho la pong magobra. Kaybat ding anak da, mga latila pa, syempre po ding anak, maula po, keng lingap dareng pengari da. Bistat man, gagawan dareng pengari da, para karela, at napukasakit, karing pengari, itang lakwan dareng pamilyada. Pero pauli na po ning lugod da karela, piba batanda po. Anya po potang mulila, at no pong kasabikan kareng pamilyada. Naakayabe dala, uling maula king lugod da. Itangang po dadalan tamo naman king kakao, lalo na potang daralan tamong mabayat a problema. Mau kang kakaluguran, mau kang atensyon, mau kang saya, at itang importante, mao ka king lugod.
Lugod, itasanang sasapakan ni puso mo, ban kumayan niya. Nen pong mapagalta mo, lalo na nang magobrata mo, itang mipapawas ka, at napukanyaman, potang minum ka, lalo na nung inuman mo marimlaya, mipaldan ka po. Uling potang, mipaldan ka po, o kaya, kailangan po mipasno ka. Dapat po kalakalali po tapong miminom tamo. Uling potang mipasobra ka, mo naman po masanting. Dapat banayad mo. Kalupan na po ning biyaning tao, potang kakao yang lugod, atensyon, saya, dapat banayad. Ban potang sapakya, sakto mo. Mo naman po masanting, ing sobra, uling makapanasakit mo rin pag sobra. Ngini pong dadalan tamong pandemic, karen pong aliwa, baka may kasanting yapakarela, lalo na ning maulaking lugod, atensyon, saya, mi kapanahon na ring pamilyang miyabe-yabe, mipapagkwento, at mipapagkwento na naasali ning pera. Kalupal po ning BME, ngeni uling makalawot siya po yung metong kong anak, ang poding apo ko. Mao ko po karela, pero uling ating na pong wifi o internet, aldo po akakasabi ko la, akakit ko la, asa sa pakde po yung puso ko king saya, pagkasabi ko la, salamat na mo po ating na pong internet. Inya, makanyang po siguro yung panamdaman ng Jesus, inyang simbit laling katagang mao ko. Uling ding tao kanita, eda apakit ing lugod da kaya. Na po kalupangeni, agyang etaya ikit, agyang karen mong amano na, paniwalan taya, at kalguran taya. Uling paniwalan tamo, Jesus, lugodya. Amen. Manalangin tapo. Alanganggang Diyos, at yung kami pong ngeni harapan nyo, bankat man laring puso ming mauking lugodyo. Antabayanan nyo kaya po nung malilisya kami. Katmuan at sapakan nyo po din puso mi, king lugod at lingap yo. Itingan po, adon mi, king kapamilatan ng Jesucristong ginumi, kaya bining banal na Espiritu. Amen. Sikaing Diyos ko, unang pa, ikang panintunan ko. Waring gabon kong mengaw, ikang pagtulapan ko. Eka Gino
Inya nga sip-sip ng Jesus ing alak kamaslam, sinabi na, mayayari na. Ini po yung kana matauling nga mano ning Ginoo, inya makapakuyak ing krus. Mayayari na. Madalas po ikatamo istong sasabihan tala ding salita nga reni. Mapalyaring adwala ring posibleng panandaman tamo kabang sasabihan tala reni. Mapalyaring mumuna, mayari na, ala na, may sambot na. O kaya, mayari na, ala na, yarining pelikulang palbenta mo. At itong sasabihan tala reni, malungkot tamo. Inkadwa naman po, yapining, mayari na, may graduate na ako. O kaya, mayari na, ayari taya mo rin ng project mo. At kabang sasabihan la rin nga manong nga rin, masaya mo. Ngeni, isa ning buri ng sabihan ng Ginoo, inyang iya mismo sinabi na, mayari na. Midaki ako pong kwento anting reflection tamo, paniwalan ko din kaya nakan po keni, makarelate la po ken ka na akong kwento. Inya pa pong mag-aral ko, kalupad ring aliw ang estudyante keni, siyempre buritam po maging proud la ring pengarita mo. Panikwanan tampo na makanikwa tamong medal, makanikwa tamong award. Diba? So, hindi ako pumanibat elementary hanggang high school. Panikwanan kong maging proud na rin pengarit ko na ako. Itong consistent na honor student ko manibat elementary hanggang high school. O ning pangarasing college, balang may naliwain chap ning angin. Bala mo, may wala ka na ako itang pamagpursigi ko para mag-aral. At long beses, magpalipat-lipat kong course ko. Ako balo na nung kunan ko, ako balo na nung maging career ko, pati mayari ko. Uling ako kakakiting sarili ko. Ano nang nilob kong architecture, ano nang mag-engineering ko. Ang gaging tinoknang ko kasi akakit ko, balang makadisappoint na yung sarili ko. Makadisappoint na itang, minsan, uling emo na buring panigaralan mo, emo na buri na nung luluban mo, nakalulub king klase mo. Itang mag-cutting classes ka, nakalulub kasi itapin, mo nakakakating sarili mo ka rin. Hanggang tinoknang ko pa mo kasi panandaman ko at dikit ko ka rin pengari ko na may lungkot la kahit sitwasyon ko nga ito. Kahit ang pamanoknang ko nga ito, may kapag-isip-isip ko. Itang bala mo, karin may balik itang dating pamagpursigikin pamag-aral, karin may balik itang bisa ko na mayari, mo para kang sarili ko. Nun para asopan ko lang naman din pengari ko. Inya, ito po, may garal ko pa si Bayo, nilob kong psychology, hanggang minsan mo man balo, ba't pinili mo ito? Minsan mo man balo, o ba't ito nga pili mong kurso? Pero penikwanan ko pa mo rin na agyang makapakanano, agyang masakit, agyang minsan, karing estudyante, balo day ni minsan eta na matutod, manigaral, dakal project. Kay ba't po banwang 2020, metay apay tatang ko. Bistaman ketang minsan isipan mo, ipapakutang kaking sarili mo, o ba't pa penayan mayari, pabanwa na mo, third year na ako mo rin. Pero balo ko king sarili ko, nagyang man makanita na likwa na akong tatang ko, likwa na kaming tatang ko. Balo ko na, inyong panahon na ito, balo na mo naman tatangkuking sarili na malapit na ako muring magtagumpe at malapit na ako muring makasahop. So, din tang po ketang puntong mag-online class, pero agyang makanita, ding challenges ng online class, ayari tala, at itapin po, king lugod ni nga pong Ginoo, mayari tamo, may graduate tamo. Pero po ka rin mayayari. Siyempre, kayari mong mag-graduate, kailangan mo pong manintunobra. Kailangan pa mag-board exam para king kurso ko. So, mag-board exam ko po. At king lugod na naman ni nga pong Ginoo, may kapag-take kong board exam at may pasar ko. Inyang abalitan ko po yung resulta, matutod ko. Ako expect na lumwal na kitang aldong ay kasi may nga delay napin po. Inyang lumwal yung resulta, mumuna nga sabi kong sarili ko, mayari na. Ano po kanya man king pakiramdam niya nga sabi ko ito na mayari na itang ikit ming lagyo mo, kareta may pasar. Na
Bistaman ka rin hanggang pigdalanan mo, nakakala mo ala ng chance ang sarili mo. Nakakala mo, ang gana ka rin na nakamagtagumpe, mo no agawa, mo no akamit ding pangarap mo. Pero bistaman ka rin ikwame pa mo rin ang pangarap mo, mayari na. So ito po yung kanakong kwento, king kilob na po ng pamag-aral ko. Ngayon ibalik tamo po ketang kutang kunan din. Inya pong inggino naman ng sinabing mayari na. Nano po kaya yung panandamanay niyang oras sa ito? Maniwala ko po keta pong kalupanan ng kwento ko. Inyang yung ginulisakyat nga na mayari na. Na po rin sabihan mayari na uling malapit ng mate. O kaya mayari na uling may sambutta na. Ing balada ring hudyo di nakapkaya kanito. At pepapate kayo, balada sambut di Jesus. Uling apa ako de king krus. Balada ilang migtagumpe, uling aparakap de at apapate Jesus. O nangingeda balo, ing ginuyang migtagumpe, iyang migwagi. Inyang ing ginu sinabi ng mayari na. Siguro po, king imagination ko, makanita ng sinabi. Gilisak na yung tagumpe. Migtagumpe po yung ginu king mission na. Gilisak na yung kapamintuan. Agyang pang masakit at masakit, hindi na sana. May mintuya king utos ning Joseph pa kayo. Mapalyaring inyad na po na sana na nadanasan nitang hanggang kasakitan o nang mas pinili na pamurin ng Ginoo, ing matupad at malugod na pong tinggap iti king sarili na ing utos ng Ginoo. Gulisak na lang ng Ginoo, kaya katamo, nabistaman makasalanan tamo, binyan ng Joseph pa, ing kabubugtungan ng anak, uli na ning lugod na para kaya katamo. Manalangin tamo. Ginoo, antabayanan nyo kami pong parati karing kaya kaming desisyon king biye. Dinan nyo kaya pong sikanan ban kanita tuparan mila din eliwa din kaburyan mi nunedang kaburyan nyo kaya kami uling balo mi Ginoo ikay makibalo king sabla. Mabiyasa kaya mo naman sanang kilalanan na ding hanggang tagumpe mi king biye ikay migkalob kareti at deti darawon mila kaya ka. Amen. Kapitong amano. Igpa karinggamat mo, ipanabilin ke, ing kaladwa ko. Kilob ning makabang panahon, ning kanakong pamanyuyuking kakatamong pisamban, sabi kong dakal ng maleldo, hindi lalan king biyeko. Dakal kareting panahon, bala mo lalabas lang, kalupa ni ngangin at pasibayong daratang, kimbalang banwang lalabas. Dapat kaniting milabas sa pandemya, ay isip ko, bala mo ating bayo, ating may bayo,
at kasalukuyan pang mibabayo. Kalupa ko marakal kay katamu imbinayo na espiritu ning pandemya. Dakal kay katamu may nga takutan nung nano ing malyari king daratang. Dakal kay katamu milakola pag-asa king kamatayan ding kaluguran king biye. Ay damaniikit king taulang panandit, ban mamon at manyad patawad. King malagwang salita, may bayungan ing espiritu ding sablang pangkaraniwan, amalilyari king biyeko at king biye tamungan. Igpa karinggamat mo. Para kanako, maulagaya iting malaldo, uling panahon na naman ng pamamili karimbayong manungkulan ng kakatamong bansa. Bala mo dakal langgamat ding gagalo ban paktakpan ng katutuan, buraning marok kami labas, at magmanipula karing isipan ding sabla. Panabili ng Ginoo makapakong ni King Cruz. Gamitan ko lo, talo, ding gamat tamo, king pamagboto karing taong maya pa intensyon, at manira karing aliwa mong sumambutlo. Para isipan talo, sana nung nino ding dapat tang iluklok, gamitan tala sana ding gamat tamo, king mayop kaniting dararan hahalalan. Igpa, karing gamat mo, ipanabilin ke ing kanakong espiritu. Kabang lalawen ke ing Ginong makapako king krus, antina mong panabilin ke katamo. Apusan niyo ko kaniting sakripisyo ning lugod. Ing lugod ay kukupas king balang panahon abilalabas, at bibigkis ke katamungan, anting metong abalayan, metong apamilya. Amon na kay katamo ning Ginoo, kaniting tauling amano na. Eta sana tatabang alub susuyo kayo, at ang gana king tauling inawa tamo, sumuyo tamong alang kapara. O Kristong Jesus, akakong Diyos at malugod, antabayanan mo kami, hanggang mibalik kami king kayakang kahirian maligaya. Amen. Manalangin tamo. Jesus, kakong Diyos at Ginoo, dakal pong salamat king lugod mong alang kapara. Libutad din kay king kainan, gawan mo kaming dalan ning lugod at kekang ligaya. Pasiknangan mo king pasibayo king kekang grasya, ba kaming lalong sumulong king lugod mi, keka at karing kapatad mi. Amen.
panibala keing bieku at busan mo ko, O Diyos, at tapat iba karinggamat mo panibala ko ing bieku ipa karinggamat mo panibala ko ing bieku. Kulang ya po ing amanong salamat para ibiyata mo karening pitong mayap at magaling ababaying meme pamigunam karing tauling amano na ninggino. Malagad ko mo pong luluklok at makirandam karing homilya, uling sanay kong maghomilya. Pero ngini pong gatpanapon, pekiramdaman ko la, dimbalang amano may banggit. Tutungan po ing sinabira, tutungan ing karanasanda, tutungan ing mabiyaya ing gino kimbiera. Dating amano ela magsalitang kamatayan, ela tauling amano ning gino. Dating amano magsalita lang biye, panibayong biye, para kaya katamungan, daralan, kasakitan, at kapagsubukan. So, burita la pong dinan maya poras, marakal na marakal, maragul na maragul, kapasalamatan, dining pitong mata pangababaying megbahagi kaya katamo, ela mo po migkwento, biklat de ing puso da kaya katamo, pepasilib de ing biera kaya katamo, uli na niti, tutu, at maganaka, ing sasabienda. Palakpakan tala po, Rening. Salamat po kayo. Thank you very much. Thank you very much. Siklod ta po ngini para king tauling panalangin. O Diyos ay pami, totoo po ing sinabi yo, e mukabud king tinape, mabibiya ing tao, nunay kimbalang amanong manibatan king asbuk mo. Ngini pong gat panapon, pepakapsyanda kami, karing kekang amano, dening pitong babaying kakaluguran mi. Mabibiye kami, uli ning kekang amano, siksikan kelub, uli daring kekang tauling amano. Patuloy keng misasadsad kim pamibiye mi, kapamilatan daring kekang amano, na masaladang inapse rening kakaluguran mi. Bendisyonan nyo kepo, bendisyonan nyo yung pamibiyebiyemi. Bendisyonan nyo renggam babaying magbahagi kaya kami. Bendisyonan nyo po renggam pengarimi, renggang indumi, renggang kapatad ming babay, renggang achimi, renggang darami, renggang apo mi, o Ginoo. Ila talaga, ring babiyasi ka ng lub kaya kami. Kaya kaming lalaki, kaya kaming familyada. Ilang mamantabe kaya kami, ilang manyadsad kaya kami. Ilang mitutulak kaya kami, ilang babi sikanan loob kaya kami. Bendisyonan niyo po parati o Ginoo, di na niyong makabang pamibiye-biye, di na niyong kapayapan, di na niyong tula. Elaman pa bayad king serbisyo da kaya kami. Nune, anyad wandamo, ing luguran mila, at kilalanan ing lugod da para kaya kamingan. Antabayanan niyo po, Ginoo, at bendisyonan niyo la, at bendisyonan niyo kami kapamilatan dangan. Itiyaduan mi,
kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ibami at ikabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanwa, at para king metong atune babay kimbiemi, Bapong Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tiyukya ka, nuwan ka karing sablang babay, tuwan niya pa naman yung buong ningatyan mo, Jesus. Ligaya king Iba at king Anak at king Espiritu Santo. Santiago Apostol, Virgen de los Remedios, Santo Cristo del Perdon. Talakad tapong ini para kintauling bendisyon. Anong oras mo naman? Anong oras? 2:30. At intapong 30 minutos para painawa. Manimo, muntaking Casillas. Ing misa tamo po ning pamumugi king krus, misa ning Biyernes Santo, maganap ya pong 3:00 ningkat panapon. Minsan pa po, dakal asalamat, karing biyasa tamong migbahagi, karing tauling amano na ning Ginoo. Minsan pa po palakpakan tala po. Thank you very much po. Thank you very much. Ating Ginoo, manatili kaya kayongan, bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at ng kekong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Dakal mo naman pong salamat karing choir na mintabi kaya katamo at kaya kayungan pong matyagang mekirandam kaya kami. Maya pagat panapon po kaya kayungan, mikiti-kita ang pasibay po potang 3:00 para king misa ning pamamugi king krus. God bless po.